Y bueno, Sí. después entramos a la parte de la juventud, ¿no? Que también elegimos dos temas para esta parte, Elegimos porque dos uno temas. nos queda corto. La juventud es la que más lleva, aparte de temas, porque estamos con todo el vigor, ¿o no? Sí, todas las búsquedas, estudio también en la juventud, trabajo, Todo. sueños, Amores, todo. destrucciones, amores. Claro, sí, sí, engaños, tremendo. Todo lo que trae esa juventud Todo lo que trae. de la que estoy pasando a la adultez casi. Y digamos. también ese paso, es verdad. Descubrirte un día que no querés salir y preferís quedarte calentito en casa. Decís, caramba, ¿qué está pasando acá? Se está yendo la juventud. Bueno, a ver qué tema elegimos. El primer tema, vamos a escuchar el primer tema que elegiste y después vamos a hablar de este tema. A ver. La policía te está extorsionando, pero ellos viven de lo que tú estás pagando. Y si te tratan como a un delincuente, no es tu culpa. Dale gracias al regente, hay que arrancar el problema de raíz y cambiar al gobierno de nuestro país. A la gente que está en la burocracia, a esa gente que le gustan las migajas. Yo por eso me quejo y me quejo, porque aquí es donde vivo. Yo ya no soy un pendejo que no guachas los puestos del gobierno. Hay personas que se están enriqueciendo, Gente que vive en la pobreza. Nadie hace nada porque nadie le interesa. La gente de arriba te detesta. Hay más gente que quiere que caigan sus cabezas. Si le das más poder al poder, más duro te van a venir a coger. Porque fuimos potencia mundial. Somos pobres, nos manejan mal. Dame todo el power para que te demos en la madre. Give me todo el poder, so I can come around to joder. Qué buen tema, qué buen tema. ¿A dónde te lleva este tema, Majo? Mira, primero me lleva a qué lindo verlo, poder verlo, porque en esa época, no, si no tenías MTV, Match Music, los videos no los veíamos. Bajábamos del emule, ¿te acordás que descargamos? Vos no, porque sos joven, descargábamos de la compu el emule, los temas, y ahí los podíamos escuchar, o los grabábamos de la radio, en el cassette, como vemos acá en la radio. Eso En la radio. que tenías que tener un papelito a la parte del cassette para poder grabar. Y deseando que el locutor no te lo pise. En FM de la costa, y vos decías, no, me está jodiendo. Sí. Y si no te lo aprendías también con la pisada del locutor, ¿viste? Te lo aprendías ahí. Bueno, me encantaba ya en esa época. Yo empezaba medio a tirarme para el lado del comunismo, porque durante un tiempo, de hecho, cuando estudiaba en Mar del Plata, milité en el Partido Socialista de los Trabajadores. Me gustaba esa parte, leía mucho a Eduardo Galeano, y tenía algunos profesores que me iban adoctrinando en esto de el socialismo. Y este tema, quitando México, podría ser también escuchado en Argentina. Digo, nos sentimos como esa parte, ¿no? La clase media explotada, y bueno, de ese lado, y también con una amiga que lo sabíamos de memoria y era cantarlo con toda la polenta. El único tema de Molotov, aparte, que conozco, porque no es una banda Molotov que a mí me encante, pero ese tema lo adoro, me encanta, y tiene una polenta, ¿viste? La voz así, divina. Sí, la banda tiene una polenta, y bueno, y ese tema también se escuchó mucho digamos, en tu adolescencia, en lo que es la Argentina. ¿Perteneciste a algún centro de estudiantes, algo de eso? No, en mi época yo iba al Industrial La Técnica 3, que era muy nuevita, recién se empezaba a inaugurar esa escuela. Imagínate que yo cursaba donde ahora es Antares. Estoy hablando de hace mucho tiempo. Ahí era la Técnica 3. Y era una escuela muy chiquitita, entonces no éramos de centro de estudiantes. Y en esa época el Industrial era como más formal, no era una escuela como el Nacional, que sí tenía más política. Nosotros ahí no teníamos. Sí armábamos paros con los compañeros, pero no era centro de estudiantes. Pero sí éramos de plantarnos cuando había que plantarnos, sí.
Y bueno, y este tema te daba un poco de fuerza para todo Era la eso. cuenta, sí. Igual yo más grande, Yailin, ya creo que estaba, ya había terminado la secundaria, ya estaba estudiando en Mar del Plata cuando escuchábamos o no, capaz que último año de secundaria, no me acuerdo bien ahí. Ahí introduje de la juventud y la adultez, digamos, como hablábamos hoy. Sí. Pero hay una persona más que elegiste también para esta parte de la vida. Y este te va a gustar mucho. A ver, ¿de cuál se trata? Estaba el diablo mal parado en la esquina de mi barrio, ahí donde dobla el viento y se cruzan los atajos. Al lado de él estaba la muerte con una botella en la mano. Me miraban de reojo y se reían por lo bajo. Y yo que esperaba, no sé a quién, al otro lado de la calle del otoño, una noche de bufanda que me encontró desvelado. Entre dientes voy a la muerte que decía así. ¿Cuántas veces se habrá escapado con la hucha por tirante? Y esta noche que no cuesta nada, ni siquiera fatigarme. Bueno, Está bien, por supuesto. la venga parte de la vida, pero completamente parte de mi vida, y afortunadamente hasta ahora que tuve la oportunidad de verla por primera vez, ahora cuando vinieron a Necochea en el verano, no la había podido ver nunca La Renga, una banda que ha marcado desde que la conocí en mi adolescencia, ha estado toda mi vida conmigo. Este tema lo elegí puntualmente porque había una serie que me encantaba, una serie argentina, se llamaba El Garante, con Lito Cruz y Pablo Esbaraglia. Y Leo Esbaraglia, perdón. Y este era el tema del final, que era, estaba, y ahí conocí La Renga, esa es la primera vez que escucho La Renga. Era chica, yo la daban en la tele. Y después ya, cuando trabajaba acá en los veranos, ya a escuchar La Renga todos los días. Y La Renga allá arriba, la verdad, me parece una banda increíble, impresionante. Sí. Esto fue parte, bueno, como dijiste, la conociste y bueno, uno también va conociendo cantantes a medida que va pasando el tiempo, y esto pasó, en tu juventud, en la parte entrando a la adultez, ¿no? Por más que después se quede uno con esos temas. Se queda la banda, esas son bandas que están allá arriba. No toques esta banda, ¿o no? Son bandas que son, en la playlist de la vida están esas.